Kenapa kucing suka mendengkur atau puring? Dengkuran kucing bisa berarti beberapa hal tergantung situasi, rasa senang atau nyaman. Kucing mendengkur ketika mereka merasa tenang dan bahagia, seperti saat dielus atau duduk di pangkuan pemiliknya. Komunikasi positif. Anak kucing sering mendengkur saat menyusu untuk memberitahu induknya bahwa mereka aman. Perilaku ini berlanjut hingga dewasa sebagai sinyal keakraban. Meredakan stres atau sakit. Uniknya, kucing juga mendengkur untuk menenangkan diri ketika mereka sakit, stres, atau sedang dalam proses penyembuhan. Frekuensi dengkuran mereka dipercaya dapat membantu regenerasi jaringan tubuh.